Dear Jose, Dear Jose, balik ko per lain-lain og level ang pagkabayot. Happy gid ka ayo ko ron. No! No! Basta man may chika na ako. Wala ko kay baho sa akong buhaton kung mo abot na higayon. Abot ba? Diyos mio. OMG. OMG. Oh my God! Oh my God! Nakalike na git ka niya, girl? Oh my God! Nakalike ka niya, girl. Oh! Oh! Oh my God! Nakalike na git ka niya, girl? Hala, malain ko! Ka-caring niyo, uy! Ako? Love ko ni mo? Ha? Ay, ko naman dahil. Shock ko dahil. Ay, mo pa na ako love ko ni mo. Oh my God! Love ko niya! JR, I have a confession to make. I am gay. Naaman, tay saha, ako tang tawagon. Terry! Terry, die! Si GR na diri, Terry! I'm Junior. Ano sali? I'm JR. I'm JR. What? Go. I'm JR. Pwede magig-text mate? Pwede magig-friends din mo? By the way, unsay mong name? Age o gender? Hi, JR. Ako day si Terry. I'm 18. Ang taga Mabolo. Ay, message set! Asa ka nag-school ka ron? Ay, nasaan? Halawan ganahan ni Jugkuan. Yeah! I think I'm going to like JR. Oh my God. Yes! Nanagid ko love life. Hello, thank you, Lord. Gugma na ka ni? Tugma, I'm happy for you, sis. At last, nakita na gyud ka og. At last, nakakita na dyan ka. Oh, gugmaon. I'm happy for you, sis. At last, nakita na gyud ka og. Higugmaon. I hope dili ka niya buwagan. Basta ha. Ay, binuangan di. Ay, Buang bayot man ka, eh. I hope dili ka niya binuangan. Basta ha, if may tabo na, naara ko diri. Ako nang bahala niya. Thank you, sis, for being there always for me. Ay, nakasense man dyan ko na. Drama na kaayot ta. Wala kang gigutom, day? Mga unta na. Tara na, medyo gigutom naman sa kugo na kumukag fresh. Fresh lumpia. Na ako'y message. I hope si JR ni. Hala si JR good. Hi, Terry. Don't worry. Nothing bad will happen to me. Basta naalang ko diha. Basta naalang ka diha para nako. Munsa ka siya ni. Munsa ka siya ani no. Ka-charnas na dani. I'm gay. Sa'yo ka mga bayot. I'm sorry, Terry. Dili ko ganahan og bayot. Sorry. Bye. Kapait. Kasakit. Nganong inaniman. Wala na ba ko kay katugon malipay? Lord! Why are you punishing me like this? JR, I love you so much. Why can't you love me back?